Ia, fiafia lava le agaga e toe faatalofa atu i lenei itula o le afiafi. Faafofogaaga a si o tatou atunuu, ia aemaise o paaga ma uo mamae a le Loa Bay Global Networks. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua toe maua le tatou fesootaiga i lenei itula o le afiafi. Ia, lea ua ma faatasi atu ai ma le tamaitai lalelei lenei o Maina Vai, ia o se tasi o sui o le tatou alaleo ma le alaata. Ia, la ma vaavaalua atu foi aua ia le tatou polokalame lenei. Ia, e le gata o nisi o mataupu o le a faapea ona matalatalanoa ai, ia, aemaise o tatou tala fou tuufaatasiga i lenei vaiaso. Malo soifua Maina. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama i lau Afioga Marietta. Ia, faatalofa foi i si o tatou atunuu maimoa mai atunuu e mamao, le gata i lea o Samoa nei i le faasalalauga tuusao a tatou Loa Bay Global Networks, ia, mai lona ofisa autu i Falelauniu. E a lenei aso Mari? Ia, le faafesili a oe le tamaitai, ia, manaia lava le aso o le alii. Ah, ia, aemaise foi o le faatinoga o tiute e faiva ma galuega. Ia, lea ua uli ma sao lea ua maea le Aso Faraile. Le aso foi lea fai mai isi o le Friday. O le aso vave, o le aso. E fai mai isi o le 24 hours. Ia la ke vaai aku pe uma le la 24 hours. Le 24 hour faiga live. Ia, e faatalofa foi i le tatou atunuu o lo o maimoa mai aemaise lava i nai a tatou faafeagaiga, ia, tinā ma tamā matutua, ia le gata i lea, o i latou le tupulaga o lo o maua nei faasalalauga, aua e pei lava o le tele lava Mari, ia e fai le data, ia omiomi e le matamata ai i luga o le tatou live. Ia tuuina atu foi o tatou faasalalauga aemaise lava o mea o lo o tutupu i le aso, ia e le gata i le tatou atunuu i lenei vaiaso, ia e pei ona o le a muliai foi ona tuuina atu le polokalame a Marietta i ana tala fou ina ia mafai ona maimoa ma faafofoga foi le tatou atunuu. Moni, ia, tele aua ne i aveesea ia le gila o lau laau faalogologo pe afai o lea e te faafofoga mai i le tatou alaleo, ia aemaise o luga o le tatou YouTube. Malo lava le soifua. Tatou mafuta atu pea lenei itula atoa, o lea la a ma taumafai e matalatalanoa atu i le tele, tele o vaega ma mataupu taua, lea ua faapea ona loitea foi i lenei vaiaso. Ia mo le silafia e le malu o le atunuu, ia a tou tagai ane i luga o tatou upega tafailagi a le Iloa Pea, o na ua alu atu ai ia nisi o vaega o faatalanoaga ma le Afioga i le Alii Palemia. Ia, i lenei afiafi, le i leva nei lava lea ua amata atu le tatou live, faatoa maea mai ia le talanoaga ia le Afioga a Fuiava, ia faapea foi ma le faletua ia Hannah, ia ma le tamaitai ia Maina. E pei o latou ia lea na auai atu e fai ma sui, ia o le auaunaga foi, ia aua le faatalatalanoaina o le Afioga i le Alii Palemia, ia i nisi o mataupu e tatau ona lausilafia e le atunuu. Ia, e le gata o atinae, ia a o nisi o mataupu taua e aumai. Ia, e a le tatou polokalame i lenei afiafi a o lea e faafogafoga le atunuu. O le auga lava ma le autu o le Loa Bay nei te ua fesiligia e se isi po o le a foi le tulaga o lea o lo o agai ai le polokalame lea ma le Alii Palemia. Ia pei lava foi ona silafia, eseese lava foi ia ofisa faasalalau ma tulaga o mataupu ma mea o lo o tutupu i le tatou atunuu o lo o agai e tuuina atu i le Alii Palemia mo le faamalamalamaina mai, aemaise lava o se lagona o le tatou Malo ma se latou tala lata mai e tusa ai foi o ia tulaga o lo o tutupu i le tatou atunuu. Le Loa Bay lava ia ma lana auaunaga, o lea o lo o focus po o agai tonu lava i a tatou mataupu e tuuina atu i le Alii Palemia i tulaga o poloketi, a, le atinae, ia o a ia atinae o lo o fuafua e le tatou Malo, o a atinae o lo o faatautaia i le taimi lenei, o a atinae o lo o fuafuaina mo le lumanai, a o a foi atinae o lea e poloka, ia ma vaaia foi e le toatele sina suiga laitiiti. Pei la o le tulaga lena lena na agai i ai le tatou polokalame ina ia mafai lava ona faamalamalama atili mai e le Malo i le latou foi itu o le taumafai o poloketi ia mo le atinae o le manuia lautele o le tatou atunuu i tulaga uma o lo o tutupu. Ia, pei o le tulaga lena. E leai lava se tulaga foi lea e faafesiligia i nisi issues po o nisi mataupu agai i le Malo, ae peitai, o le mea lea o lo o tulituliloa, o atinae ia e taumafai le Malo e faagaoioi i le taimi, le taimi lenei. Manaia tele, a. Ia se taimi la, ia ona matalatala atu laia o nisi o vaega, ia ma o lea foi ua tuu i luga o tatou telefoni, e faafetai ai foi le Pulega ia ma le Tamaitai ia Maina, ia o le faamalosi foi nei polokalame taua, aua e so o se atunuu lava, e tatau lava ona silafia e tagata o lo o faapea, aemaise lava i latou o lo o aumau i atunuu mamao, ia nisi o vaega o lē e see lava le sa o le Malo ma taumafai i lenei vaitau ae aumai, tatau lava ona silafia ia vaega o lē e faaalu ai seleni, ia e le gata i lea, ia o lea e fesoasoani tele le sa o nai tagata o lo o aumau i atunuu mamao, ia i le itu tau remittances, itu tau seleni lafoina mai, ia o lo o fesoasoani ai i le atinaega o aiga, aemaise o faalavelave fai o le vaega lea e le mapu o faalavelave, ia a o le vaega lea ua mafua ai ona faatino lenei polokalame o vaiaso uma lava la i Aso Faraile, ia ia teu i lou finagalo, o le a update atu ai lava tatou polokalame ia ma le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia, aua foi ne i misi foi i le maimoa mai o le tatou atunuu, e le faapea e na o ni a matou fesili, ae ao lava foi ona i ai se poloketi o lo o fia fesiligia ai e le tatou atunuu, e ao lava ona faaoo mai i le tatou messenger. Ia, ni fesili foi e aoga, ia mo le tuuina atu i le Taitai o le atunuu, ina ia mafai ona ia tali fuaitau ai e tusa ai foi o manaoga o mea o lo o fia silafia e le tatou atunuu. Faataitaiga, o le tulaga i Matagaluega a le tatou Malo, mo le agai mai i latou i fafo, ia ma oo atu foi i ofisa e faaaogaina. E i ai lava nai taimi na e tuuina atu ai foi fesili i le tatou Malo e tusa ai o le faamalamalama mai, ia o le fesuiaiga ai la o itu ia tai pei la o fesoasoani e ao ona maua e le tatou atunuu ma agavaa ai o tatou tagata. Ia aemaise ai la o le tulaga lava tau poloketi, mea o lo o mafai ona fund mai e atunuu i fafo, ia lea o lo o manuia ai Samoa, ia po o a foi ia tulaga uma e ao ona a oo mai i nei, ia silafia o lea na fesiligia e tau suavai, eletise, tulaga faapena. Ia aua e i ai o tatou aiga ua oo mai ma faatau fanua i nei, fai foi fale, ae i ai la le tulaga lea, e oo atu i ofisa e le o malamalama, a o lo o ua i ai faiga ua faataoto e le tatou Malo i ana alafua, e ao lava ona tatou malamalama ai. O le tulaga lelei lena o le tatou polokalame, e i ai foi ni fesili, ia faaoo mai e le tuulafoaia foi e le tatou polokalame, tuuina atu i le tatou Taitai o le tatou atunuu, ia aua foi lana tofa i ai, aemaise o lana Kapeneta e pei ona lauiliu ai le tele o galuega a le tatou Malo. Malo, malo fogafoga maina. Ia, o lea na, o lea ou te maua i le tou polokalame nei i le afiafi, se tasi lea o mataupu e tāua tele i lau ia vaavaai atu i ai. Ia, o le mataupu lea i le tulaga lea i le lea na talosaga ai le afioga i le Minisita.